Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ, March ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ liˇ uˉ peꞈ deˬ le, te liˇ constitution htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Benjamin Franklin, yawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ k'ai kaꞈ yawˇ kaꞈ kuˇ yehˬ kuˇ kuˇ k'ehˆ k'ehˆ te tuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ ve saˍ laꞈ geh yawˇ ca guˇ leh, saˍ laꞈ ve yehˬ hk'aw lo yawˇ kuˇ yehˬ k'ehˆ te leh loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve naˍ k'aˍ peu chi yehˬ miˉ, mvuhˇ hpe ve yehˬ miˉ tehˇ htaꞈ hteꞈ heuˆ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ saˍ laꞈ chi yawˇ k'oˆ piˇ ve, Naˬ jaˇ-oˬ laˇ. Nawˬ naˍ k'aˍ peu naˬ jaˇ-oˬ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ hteˇ kuˇ ehˍ k'ehˆ tiˉ te chehˇ ve maˇ heˆ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te leh te chehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ hpehꞈ ve Socrates geh lo chaw teˇ g'aˇ laˬ leh na nyi piˇ ve, Mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ lehˬ hk'aˬ ma mvuh ve le, hk'aˬ ma yaˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, shehˆ peˍ hpaˇ, shehˆ peˍ yoˬ. Naˉ ma hk'oˆ k'o shehˆ peˍ k'o naˉ, teˇ miˉ ehˍ naˉ ne le, teˇ miˉ ehˍ, nyiˇ shawˍ hpaˇ ehˍ hk'e ceh tiˉ, teˇ baˬ hk'e ceh tiˉ ehˍ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, chaw teˇ loˍ cawˬ ve, teˇ miˉ hpaˆ cawˬ ve chaw k'o, yawˇ ve oˉ k'oˍ coˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ pawˍ taˆ-e yoˬ. Oˇ hk'e k'o lehˬ, oˉ k'oˍ mvuhˇ naw ma teꞈ heuˆ-e yoˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Socrates chi htaꞈ ma k'oˆ le, Yoˬ, awˬ hkaˆ mvuh jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma maˇ teꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon yawˇ oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma shawˍ k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ mvuh kaꞈ, yawˇ lehˬ mehˆ k'uˉ mvuh meuˇ hk'e kaꞈ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, awˬ meh bvuhˬ la ve, hpu shi mawˇ jeˬ paw sha la ve, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ jaˇ la ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ taˍ uiˍ dawˇ uiˍ leh, a shu aꞈ kaꞈ maˇ kawˆ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ehˍ kuˇ ehˍ k'ehˆ te puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ cawˬ k'awꞈ lehˬ, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te leh te tuˬ ve awˬ pon leuˇ puiˉ ve yoˬ. Chi ve awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ paw la htaˇ kaꞈ awˬ k'oˆ nyiˇ yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a shu iˉ kaˆ tsuhˇ laˇ ve, paw la htaˇ a shu ngaˬ hui a veuꞈ k'aˇ feuˉ laˇ ve, ngaˬ hui suh ve teˇ yanˇ htaˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui a shu iˉ kaˆ hehˉ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ a shu k'awꞈ feuˉ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ ve hk'e le, ngaˬ hui suh htaˇ htawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui paw la htaˇ ngaˬ hui hawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui suh k'o kaꞈ hawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hawˬ tuˬ ve, awˬ k'oˆ nyi laˬ ve teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ. Awˬ k'oˆ nyi k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ Yawˇbaˆ liꞈ 121 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 6:7 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bvuhꞈ taˍ laˇ ve cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˇ ehˍ hteˇ ehˍ, oˉ k'oˍ hteˇ ehˍ te leh awˬ yaꞈ ngaw ngaw te chehˇ ve aꞈ kehˉ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ taˍ nehˬ leh taˍ nehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ cawꞈ k'awꞈ lehˬ te leh, taˍ uiˍ daꞈ tuˬ, yawˆ yan daꞈ tuˬ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ htuˇ ehˍ hteˇ ehˍ k'ehˆ te leh, yaꞈ ngaw ngaw te ve chaw teˇ hpaˍ hteꞈ heuˆ tuˬ yoˬ. Naˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve, yaꞈ sheh htaˇ k'o k'ai taˍ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, 16 hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ taˇ dawˇ. Teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ leh taˍ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ tuˬ ve mvuh tuˬ ve taˇ dawˇ nyi ceˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ k'oˆ ve chi a, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ cawꞈ k'awꞈ lehˬ te leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, awˬ shehˍ ma daꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, awˬ meh bvuhˬ ve, paw sha ve, aˉ yaˇ uiˍ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve, uiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la htaˇ yuˬ laˬ ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ leh nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, a shu kaꞈ maˇ kawˆ ve, a shu kaꞈ maˇ caˆ ve, a shu kaꞈ maˇ yawˆ yan ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ k'oˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ maˇ te puiˉ leh g'a luˬ k'ai taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Moˉseˍ yawˇ geh lo laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ca lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve G'uiˬsha a shu le ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha hkehˍ daꞈ ve, G'uiˬsha taˍ daꞈ ve, yawˇ geh lo chehˇ ve mawˇ te paˍ faˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ tawˍ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ geh k'o yawˇ ve yaˇ paˍ suh ve, yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ g'a laˇ tcuhˇ g'uiˬ nyi hk'aw lo g'a suh k'ai taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hkehˍ daꞈ ve, tawˍ daꞈ ve maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha caˉ daꞈ leh k'o, chaw yaˇ awˬ nyi ma nehˬ leh g'a taˍ cawˇ ve awˬ lawn, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le, Aˍsuˇriꞈ maꞈ poˍ lonˉ Seˍnaˍhkaˍriˆ kaꞈ Heˍsaˍkeˆ ve awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve le. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ jaw meuˬ le, yawˇ maꞈ bawˆ leh maˇ g'aˇ ve hk'awꞈ cawˬ jaw le k'oˆ leh hkehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh suh peuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ k'awꞈ tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ leh yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ-oˬ dawˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha tehꞈ dawˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ yawˇ ve awˬ ha shaˉ awˬ lonˉ tehꞈ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ hk'a gaˬ yawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ to nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ la leh, suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ mvuhꞈ g'a caˇ ve yoˬ. Ce k'ai ve yoˬ k'o, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ lonˉ Aˍsuˍruˆ hawˉ aˬ maꞈ lonˉ te chehˇ ve Haˍmaˍ kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ taˍ uiˍ ve, yawˇ hk'aw yawˇ chiˇ mvuh ve, yawˇ yaꞈ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve tiˉ te ve, Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve, awˬ k'awehꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ te ve suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo ceh yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpeh chiˇ suh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ dawˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ taˍ ve le. Shu nawˬ a chiˇ baˬ kaꞈ ngaˬ nawˬ maˇ chiˇ baˬ, nawˬ hk'aw k'ai ngaˬ k'ai tuˬ ve nawˬ teꞈ chiˇ maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ maˇ hpu maˇ bawˬ sheˍ htaˇ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ uiˍ taˇ gaˇ uiˍ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ, shu awˬ hk'oˆ uiˍ gaˇ hk'eu gaˇ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ a laˇ k'o, ce k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ-oˬ ve. Chi pa taw nyi ma chi awˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ le, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ taˍ yuˬ laˇ gehˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ lehˬ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shaꞈ k'o ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, ngaˬ lehˬ Gaˍmaˍliˍlaˆ geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ a ve k'oˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ te aˉ ve yawˇ te g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ htawˇ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi k'awꞈ shiˍ la htaˇ, ngaˬ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ kehˉ uiˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ dawˇ i leh yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ taˍ nehˬ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te leh k'awꞈ hkanˍ yuˬ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ laˇ. Ngaˬ cheuˬ jaˇ, ngaˬ yaꞈ jaˇ, ngaˬ puiˉ jaˇ, ngaˬ cawˬ jaˇ, ngaˬ peh jaˇ, ngaˬ te g'a ve htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ ngaˬ tiˉ dawˇ chehˇ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ hawˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ-oˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo k'awꞈ loꞈ e kaꞈ chaw moˍ chaw cuˉ kaꞈ yawˇ awˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw leh ngaˬ hui a htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ taˇ taˍ mvuh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ peh kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ kaꞈ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ cawˬ ve chaw hui lehˬ, miˬguiˬ lehˬ yawˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ ce. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ lehˬ yawˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ shinˉ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ shi htaˇ k'oˆ chehˇ ve aꞈ k'oˆ ve le. Paw ve sha ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a keunˍ ve, heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ g'a cawˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve ceh tiˉ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ dawˇ nyi nyi paw la htaˇ kaꞈ awˬ k'o nyi paw la ve, awˬ suh g'aꞈ teꞈ cheˆ yuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a te ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve kanˇ paˆ te tuˬ a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh caˆ muiˬ hkui muiˬ ve k'o, nawˬ oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ maˇ te puiˉ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yuˬ ce laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yuˬ ce laˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ hkanˍ sheˍ htaˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon, awˬ to chehˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ ha pa hpfuhˇ caˇ ve cawˬ ve, g'aˇ hpfuhˇ caˇ ve cawˬ ve, awˬ peuˇ a laˇ keu leh g'a te ve kanˉ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te ve tehꞈ nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ leh coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ htaˇ, g'a tawˍ daꞈ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ leh, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw te puiˍ tuˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve kaꞈ hk'a leh te leh shu htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui caˆ muiˬ ve hkui muiˬ ve nyi ma uiˍ ve maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ bon shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi k'o a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve htawˇ, yehˬ law k'a law awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, hpu law shi law kanˉ awˬ lawn yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a htawˇ, hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pe teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ hpehꞈ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha hpehꞈ tuˬ awˬ pon, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a puiˉ tuˬ awˬ pon, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve aˬ poꞈ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haꞈ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, kanˉ te mehˍ ve kanˉ te pyawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh coˇ caˇ ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpaˇ k'ai ve htawˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ te laˇ chehˇ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ g'a tiꞈ sheˍ piˇ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ daꞈ chehˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, haꞈ ve leh shaˍ ve nawˬ g'a hpu tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh chehˇ lawˬ. Co ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ daꞈ chehˇ.